Цардӕн йӕхи фӕтк куыд ис, афтӕ хӕстӕн дӕр йӕхи уагӕвӕрдтӕ вӕййы. Змӕст дуг ӕнӕвгъау фӕивы адӕмты цард. Рацарӕзты дуг Хуссар Ирыстоны цӕрджыты раз сӕвӕрдта фарст, дарддӕр куыд уыдзысты а зӕххыл, куыд адӕмыхатт, афтӕ. Цӕхгӕрмӕ сын фӕивта сӕ уавӕр. Сӕрибар демократийы бӕсты сын ӕрхаста хӕст, мӕгуырдзинад ӕмӕ мӕлӕт. Нӕ адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстон рахызт ӕргом архайдмӕ. 89 азӕй 95 азмӕ алкӕцы сахат дӕр ссис Ирыстоны хуссар хайы хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг. Уыцы вазыгджын рӕстӕг Хуссар Ирыстоны политикон аренӕйыл фӕзынд бирӕ ног гоймӕгтӕ. Сӕ иу Гӕззаты Вадим. Чи уыд Вадим ӕмӕ цы сарӕзта? Советтон милиционер, кӕцыйӕн фыццаг бынаты ӕрвылхатт дӕр уыдысты фӕтк ӕмӕ закъон. Советтон дуджы нӕ областы бӕрнон бынӕттӕм нысангонд цыдысты гуырдзиӕгтӕ. Иугӕр Гуырдзыстон 1989 азы 31 ноябры ирон адӕм скуынӕг кӕныныл охыл фӕфӕдис, уӕд гуырдзиаг милиционертӕ дӕр сӕ адӕмы хатты фарс куыннӕ хъуамӕ ӕрбалӕууыдаиккой. Бонӕй-бонмӕ милицийы тыхсӕфт, ӕхсӕнады фӕткхалджытӕ ӕфхӕрд нал ӕййӕфтой, нал уыд ахӕстон. Вадим фидарӕй зыдта, дарддӕр фӕткӕвӕрын ӕрмӕстдӕр бынӕттон тыхтӕ ӕмӕ кадрты фӕрцы кӕй хъӕуы. Омоны сырӕзт дӕр уыдис ӕви тыххӕй, уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕгы мидӕг хӕст кӕм вӕййы, уым хӕдджӕзинад дӕр вӕййын байдауы нӕ ӕмӕ милицӕ нал тых кодта, мӕ йӕ хъуыдис хицӕн лӕппутӕ равзарын, кӕдон иннӕ массӕйӕ Куы рахицӕн кӕной, уӕд фылдӕр тых ӕмуддӕр уыдысты, иумӕ кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууынхъомдӕр уыдысты ӕмӕ афтӕмӕй сӕ тых фылдӕр уыди. Цӕмӕй ма уыдаид Гуырдзыстоны ӕндӕвдады бын ӕмӕ сӕрибарӕй хъахъхъӕдтаид йӕ адӕмы интерестӕ, уый тыххӕй Гӕззаты Вадим горӕты милицийы скондӕй ракодта къорд. Горӕты милицийы хайады йӕ къух ӕрфыста цалдӕр хотыхыл, рахаста сӕ ӕмӕ сӕ радта йӕ къорды лӕппутӕн. Мелиссӕ здӕйддӕр мигӕнӕн уыди сагӕй мигӕнӕн. Ӕвдун рахастам, фаг дӕр нын нӕ кодтой, 11 уыдысты. Ноджы иу адӕймагӕн нын нӕ фаг кодта. Фӕлӕ-иу чи раздӕр фӕсси, уый фелвӕста мӕ фӕсӕлӕудимӕ. Кӕмӕ нӕ уыди, та афтӕ баззадис. Афтӕмӕй Гуырдзыстон та домдта, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕм цы хотыхтӕ уыд, уыдон ӕмбырдгонд ӕрцыдаиккой ӕмӕ сӕ арвыстаиккой Тбилисмӕ. Фыццаг иу дӕр уыдыстӕм горӕты милицӕйы кусджытӕ. Стӕй змӕст куы райдыдта, уӕд мах дӕр фӕндыдис, цӕмӕй исты баххуыс кодтаиккам Ирыстонӕн. Мӕ Гӕззаты Вадим уый куыстмӕ нал ссыди. Ссыди мӕ Гафезыл слӕууыдис, уым лӕууыди постыл. Мӕм хистӕр рвыста куыстмӕ рауад, рауад ӕмӕ Вадим загъта афтӕ: Кӕд мӕ уӕд уымӕн уырыс дӕр нӕгӕй сырӕзтис. Кӕд мӕ дам уымшы бар радтат, цӕмӕй уымӕн саразӕм, цӕмӕй мах дӕр Ирыстоны раз баххуыс кӕнӕм Ирыстонӕн, уӕд дам ссӕуджынӕн. Мӕнӕддӕр особи нӕ радтой добро, фӕлӕ уӕддӕр йӕхи йед акодта. Уӕд нырма областон милицийыл разамынд уырдыгӕй кодтой. Афтӕмӕй фехӕлдта центры, ома Гуырдзыстоны бардзырд. Советон дуджы ахӕм бӕрндзинад райсын ӕгӕр стыр ӕмӕ тӕссаг хӕс уыд, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыд. Зеджы хӕстон архайдтытӕ ссыдис мӕ уым дын куыд фӕнды дӕ нӕ дӕ фӕнды, уӕддӕр хъуамӕ дӕ зӕхх хъахъхъӕной мӕ дын Гуырдзыстоны дӕр мӕ хомсе гуырдзиаг хистӕртӕ уыдис, уыдон ма фӕрсой, уый зӕгъӕлы уыди бынтон. Уыдонмӕ куы хъуыстаис, уӕд хъуамӕ лӕууой мӕ дӕ бынатӕй ма змӕлой мӕ уыдон та куыд фӕнды, афтӕ хъуамӕ кодтаиккой мӕ. Уымӕ гӕсгӕ мӕ волейбол решение куыд уымӕ гӕсгӕ сарӕзта афтӕ ерын уый ахӕм адӕймаг уыдис ӕмӕ стӕй кӕд сомбон хъуыддӕгтӕн дӕргъуызон ацыдаиккой, уӕд ыл дзуапп дӕр скодтаид. Фӕлӕ милицӕйы кусӕгӕн ӕрмӕст уый нӕ вӕййы байдауы просто къуырмайы ӕрмӕстдӕр приказы ххӕст кӕнай, ӕрмӕст уый нӕу. Фӕлӕ долды хъуамӕ афтӕ саразай, цӕмӕй дӕ адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнай. Мӕ уый фӕндыди, цӕмӕй адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕдтаид ӕддагон знагӕй дӕр, мӕ мидӕггагон знагӕй дӕр. Мӕн стӕй уже уый фӕстӕ аргъ дӕр скодтаиккой, мӕ жопп дӕр скодтаид, цӕмӕ бакодта, афтӕ уый. Тихрейы уыдыстӕм. Мӕ уырдӕм нӕм ссыдысты, нӕ базонӕ уыди, рӕстӕгмӕ базонын уыди, сӕ кӕсрон уыдыстӕм. Мӕ уӕд Жежавгар уыдыстӕм, иу 300-йы бӕрц уыдыстӕм. Афтӕ. Ӕрбацыдысты, федтой, организованный структура федтой, федтой лӕппуты, кӕдон сӕттӕсты сабырдзинад хъахъхъӕнынмӕ, фӕткӕвӕрынмӕ. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, ӕрмӕст фидауынгӕнӕг тыхтӕ нӕ, фӕлӕ ахӕм структура кӕй исы, кӕдон сын ӕххуыс сты, цӕмӕй ам сабырдзинад уа. Уыдонӕн кӕмдӕр цъус ӕндӕргъуызон уыдысты сӕ хӕстӕ ӕмӕ сӕ ерын ӕрмӕст милицӕйы куыст ӕрмӕст куы сӕвӕрдтаиккой, уӕд чи ноджы хӕццӕзинад ацыдаид. Ӕмӕ Гуырдзыстон дӕр уыди, Уырыс дӕр уыди, ирӕттӕ дӕр уыдысты мӕ иумиаг тыхтӕй уже Гуырдзиимӕ нын хъаугъа тӕккӕ хиад лӕууыдис мӕ уыдоны тыхтӕ дӕр ма ам фӕткӕвӕрдтаиккой, уый фӕзын уыдаид. Мӕ сын ӕй ӕхсызгон уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕ кӕй ис ахӕм структура, кӕсы бакусӕн ис ӕсраммӕ, фӕткӕвӕрджын ис. Иуӕй горӕт ӕддагон знӕгтӕй хъуыд хъахъхъӕнын, иннӕмӕй та хъуыд тох кӕнын мидӕггагон криминалон уавӕримӕ. Ахӕм нысанӕн арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы ОМОН. Дуг йӕхӕдӕг ӕрдомдта ацы къорды. Вадим йӕ къорды лӕппутимӕ цыд, карздӕр тох кӕм цыд, ахӕм бынӕттӕм. Йӕ солдаттӕн йӕхӕдӕг ӕвдыста хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинады цӕвиттон, афтӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ ссис фӕтк ӕмӕ закъоны символ. Ахӕм рӕстӕг уыдис ын ӕмӕ, дам, мӕн фӕнды, цӕмӕй, дам, ахӕм рӕстӕг ӕрцӕуа, мӕ, дам, ӕдасӕй чызгмӕ лӕппу горӕты иумӕ ротезгъо кӕной, мошӕмӕй мотӕр, мокӕмӕй мотӕрсой. Цалдӕр бон размӕ горӕты ӕмбырд лӕппутӕ ӕрӕмбырд сты, базоныдтӕн. Ныхас нын цыди цӕуыл кӕрӕдзи монӕнӕн, кӕрӕдзи мохсӕм, адӕмы мохыгылрӕн. Иутӕ хъӕр кодтой, милицӕмӕ намон сӕ нӕ хъӕуы, нӕхӕдӕг алцыдӕр сараздзыстӕм. Фӕлӕ ахӕмтӕ, кӕд уын не устраивать кӕнӕм уын, амон кӕй хъыгдарут. Мах нӕ сӕм искӕй хӕзӕрдӕн искӕй не стизӕм, наоборот, мах окей кӕнӕм. Ӕмӕ здӕридгӕ ныхас загътон. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг уӕвгӕйӕ, Гӕззаты Вадимӕн бантыст Дзау ӕмӕ Знауыры районты дӕр милицийы дӕлхӕйттӕ ӕмӕ арӕнгӕрон къордтӕ саразын. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн ОМОН ссис ныфс. 1990 азы Гуырдзыстон цалдӕр хатты Цхинвал штурмӕй сисынвӕнд куы скодта, уӕд Вадим йӕ хӕстонтӕн загъта, зӕгъгӕ, куы бахъӕуа, уӕд хъуамӕ амӕлӕм ацы зӕххыл ӕмӕ ацы зӕххы тыххӕй. Цалынмӕ ОМОН-мӕ не рбацыдтӕн, уӕдмӕ дӕр ӕй хъуыстон, коллективы тыхджын мӕ иудзинад кӕй уый. Мӕ уый аххосӕгтӕн мӕхӕг дӕр равзӕрстон ацы куыст. Мӕ кусын куы райдыдтон, уӕдӕй ноджы тынгдӕр бамбӕрстон, тыхджын мӕ иудзинад Гӕззаты Вадимы къухы арӕзт кӕй ӕрцыд, уый. Мӕ хистӕртӕ йӕ куыд хъусын, уымӕ гӕсгӕ Вадим Герсанович амыдта лӕппутӕн, цӕмӕй цыфӕнды уӕззау хъуыддаджы дӕр кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууой. Кӕддӕриддӕр милиционеры ном бӕрзонд кӕной ӕмӕ ноджы ӕндӕр бирӕ ӕгъдӕуттӕ дӕр, кӕдон уынӕм ныры рӕстӕджы дӕр ам куысты. Мах дӕр ӕвзонг фӕсивӕд архайӕм, цӕмӕй макуы фӕхудинаг кӕнӕм Гӕззаты Вадимы ном. Йӕ идеологи ныры рӕстӕджы дӕр дарддӕр кӕнӕм ӕмӕ нӕ бон цы у йыл кусын. Гӕззаты Вадимы сӕргълӕудӕй милицийы сӕрмагонд сконд йӕхи равдыста фӕткӕвӕрыны хъуыддаджы цӕттӕ структурӕ. 1991 азы Сочийы уагъд цыд ӕртӕфарсон бадзырдтӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн хӕстон архайдтытӕ ӕруромыны тыххӕй. Бадзырдты фӕстиуӕгӕн хъаугъайон зонӕмӕ хъуамӕ конд ӕрцыдаиккой фидауынгӕнӕг тыхтӕ. Уыцы бадзырдты рӕстӕг скъуыддзаггонд ӕрцыд, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны ОМОН нымад ӕрцыдаид официалоныл. Гуырдзыстон кӕд иумиагӕй нӕ паддзахад нӕ нымадта, уӕддӕр уже хицӕн структурӕ куы банымайа, ууыл дӕр сӕлдӕр дзурӕг у. Мӕ разы уыдысты Дагомисы усы базырдыл усы базырдӕр фӕцыд. Гӕззаты Вадимӕн стыр ӕххуыс уыд йӕ сиахс Тыджыты Васили. Уый рацыд Хӕххон Хъарабахы фронт, уӕд кадрон афицер, майор. Сӕ мӕлӕт дӕр ссардтой иумӕ. 11 июны, 93 азы, Гӕззаты Вадим, Тыджыты Васили, Коцты Таир ӕмӕ Зӕгъойты Анатоли фӕмард сты трагикон ӕгъдауӕй. Вадимы мӕлӕт стыр цӕф уыд Ирыстонӕн. Цӕттӕ уыд кӕдфӕндыдӕр йӕ риуӕй фыдыуӕзӕг хъахъхъӕнынмӕ. Ныр дӕр ОМОН-ы ӕвзонг фӕлтӕрӕн у патриотизмы хуызӕгау. Абон дӕр ацы структурӕ бындуриуӕг кӕны Гӕззаты Вадимы ӕвӕрд идеологийыл. Герсоничӕн йӕ идеологи уыдис ӕрмӕстдӕр ӕвис ӕмӕ йӕ Ирыстоны мидӕг у фӕтк, ӕгъдау, маджы мочи ахӕм преступный элементтӕ, ӕддагон знаг уа, уыдонӕн сӕ тых состо кӕдфӕндӕрмӕ, хосы мӕгуыр адӕм, ӕфхӕрд адӕм сабырӕй сӕрой. Ахӕм хъайтар лӕппуты хӕстон дуг ӕрдомдта, фӕлӕ сын, хъыгагӕн, рацӕрыны фадат нӕ радта. Ӕзмӕст дуг ӕгъатыр у. Сӕ бакӕнинаг хъуыддӕгтӕ сын хъавыд ӕрдӕгыл аскъуынынмӕ. Рухс фидӕнӕй фӕндыдис, мӕнӕ абон куыд сӕрӕм, сабыр дугӕй сӕрӕм, ӕмӕ бӕллыдис, ӕви фӕндыдис мӕ хъыгагӕн йӕхӕдӕгӕй федтаид тудгас ӕви нӕ бантыстис, фӕлӕ мӕнӕ йӕ сомонӕн бахӕс кодта, ӕви абон дӕр ӕви фӕкуыста, ӕви фӕсархайдта мӕ Вадимы рухс номӕй сӕвгӕйӕ йӕ абон ӕви ӕркодта. Загътон афтӕ. Ӕнӕуон ис милицӕ ис ис, цӕмӕй стыхджындӕр кӕныс. Курӕг дӕн алкӕмӕй дӕр, взӕр митӕ мачи кӕнӕд. Ирон лӕг ирон лӕгы ма фехсӕд. Ма гуырдзиаг дӕр ма фехсӕд, гуырдзиаг куы ницы кӕна, уӕд. Афтӕ Фӕлӕ йын нӕ бантыст. Нӕ республикӕйы Гӕззаты Вадимы номыл ОМОН-ы сконды абон кусы бирӕ ӕвзонг фӕсивӕд. Уыдон дарддӕр кӕнынц Вадимы райдайгӕ хъуыддӕгтӕ. Сабыр дуджы архайынц нӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн. ОМОН-ы нӕ сконд хайад фӕисынц алыхуызон спортивон ерысты, афтӕмӕй бӕрзонд кӕнынц сӕ бӕстӕйы кад. Гӕззаты Вадим йе ахӕмӕй уыдта йӕ саразгӕ структурӕйы фидӕн ӕмӕ уӕлахизтӕ. Мы были вместе и в бою, и в огне, служили мы с честью нашей гордой земле, отдавали мы жизни, умирали в бою, но мы с доблестью вместе победили войну. Отдавали мы жизни, умирали в бою, но мы с доблестью вместе победили войну. Так поднимем бокал, за великий ОМОН, пусть гордится из нас, каждый служащий в нем. Помним верных друзей, кто отдал свою жизнь, не жалея ни сил, умирая за честь.